Presiden RI kelima yang juga Ketua Umum PDI Perjuangan menyebut sering batuk akibat polusi udara di Jakarta. Megawati menyatakan dan mempertanyakan kualitas udara di IKN kepada Presiden termasuk status lahan gambut di sana. Coba di Jakarta itu, makanya saya sampai suka batuk-batuk. Jadi alergi debu lah, alergi polusi itu kan. Aduh, sampai saya bilang sama Pak Jokowi, niku IKN niku seger apa ora? Ya, kalau beliau suka bahasa Jawa, ibu kok nanya, bahwa orang itu tanah gambut, aku bilang panas loh, jadi mesti tanami pohon yang banyak loh. Terus oh ya sudah gitu, ya lupa gambut itu airnya asam, bukan basah. Jadi sulit kalau untuk ditanami